Hiina naftatanker sattus just Hormuzi lähedal rünnaku alla ning Iraani mõttetu blokaad tabas täpselt üht silda, mis veel Teherani toetas. Sellel reedel, 8. mail 2026 kinnitas Peking, et Hormuzi väinas rünnati Hiina meeskonnaga naftatankerit. Partner, kes jätkas Iraani nafta ostmist, on nüüd selle kriisi keskmes, mille režiim ise süütas. Laev oli mereteel Pärsia lahe lähedal piirkonnas, kus kaubalaevad, naftatankerid ja muud kaubanduslikud alused üritavad üha suuremas ohus piirkonda läbida. Samal ajal, kui Iraan muudab selle elutähtsa läbipääsu surve, väljapressimise ja hirmutsooniks. Ma räägin sulle sellest kõigest kohe, aga praegu tahad sa kindlasti kanalile tellijaks hakata, et olla hästi informeeritud. Reaalajas teave parima ajakirjandusliku kvaliteediga, mida kunagi nähtud. Usaldusväärsuse standardil Milson Alvese. Mereohutuse allikad, keda tsiteerib Royce. Nad märkisid, et kahjustatud laev on JV Innovation Marshalli saarte lipu all. Nafta ja keemiatooteid vedav laev, mis teatas tulekahjust tekil teistele laevadele. Esmaspäeval 4. mail Minas Saakeri lähedal Araabia Ühendemiraatide rannikul. Hiina meedia Kaksim teatas, et tankeril oli märgistus China Owner Crew, mis tegi selgeks, et tegemist polnud lihtsalt suvalise liikluses eksleva laevaga. See oli otseselt Hiina huvidega seotud laev. Mida nad seal tegid, oli lihtne. Nad sõitsid mööda üht maailma kõige tundlikumat kaubateed, keset blokaadi, ähvardusi ja Teherani tekitatud segadust. Peking reageeris sügava murega, sest pardal olid Hiina kodanikud. Pressisindaja Lin Jian kinnitas, et seni pole meeskonna liikmete seas hukkunuid, kuid see ei vähenda juhtunu tõsidust. Suurim kahju on praegu strateegiline. Rünnak paljastas, et Iraani blokaad kaotas kontrolli oma sihtmärgi üle. Selle asemel, et survestada ainult Teherani vastaseid, jõudis kriis Iraani nafta olulise ostjani, just Hiinani, kes jätkas olulisi oste isegi USA surve all. Ja see muudab olukorra Iraani jaoks raskeks. Kepleri andmed, mida tsiteeris Reuters, näitavad, et Hiina ostis 2025 aastal üle 80% eksporditud naftast, keskmiselt 1,38 miljonit barrelit päevas. See kogus moodustas umbes 13,4% kogu naftast, mida Hiina sel aastal meritsi importis. See tähendab, et Teheran ei rünnanud mitte ainult üht välismaist laeva pingelisel marsruudil. Kriis puudutas klienti, kes aitab hoida Iraani režiimi rahavoogu, samal ajal kui suur osa rahvusvahelisest turust väldib seda naftat Ameerika sanktsioonide tõttu. Rünnak toimus ka enne tundlikku kohtumist Pekingis Hiina välisministri Wang Yi ja Iraani välisministri Abbas Arakchi vahel. Kohtumisel arutati väina taasavamist. Sõnum Pekingile jäi kibedaks. Kui Hiina püüdis läbirääkimiste teel lahendust leida, tabas Hormuzi ümbruses nende huvidega seotud laevarünnak. See suurendab Iraani diplomaatilist piinlikkust, sest riik, mis ostab kõige rohkem nende naftat, peab nüüd nõudma turvalisust neilt, kes peaksid tagama läbipääsu. Iraani blokaad sai samuti sunniviisilise tasunõude mõõtme. Ameerika Ühendriikide rahandusministeerium hoiatas laevandusettevõtteid, nad ei maksaks Iraanile tasu Hormuzi väina ületamise eest. Sealhulgas maksed, mis on maskeeritud annetusteks või kaudsete kanalite kaudu tehtud ülekanneteks. Reuters teatas, et Teheran on teinud ettepaneku kehtestada tasud laevadele, mis läbivad väina, ning sellised maksed võivad kaasa tuua sanktsioonid. See katse muuta rahvusvaheline laevatee maksukogumise kohaks näitab, miks blokaad on muutunud Iraani enda vastu suunatud sammuks. Selle asemel, et näida jõuna, hakkas see paistma kui rahaline meeleheide, mis kujutab otsest ohtu ostjatele, kindlustusandjatele, laevaomanikele ja meeskonna liikmetele. Kriisi ulatus on suurem kui üks ainus laev. Reutersi andmetel jättis Ameerika Ühendriikide ja Iraani vaheline vastasseis 100 laevu ja umbes 20 000 meremeest Pärsia lahe lõksu.
Iraani jaoks suurendab sama olukord isolatsiooni, sest isegi majanduspartnerid hakkavad tundma mereavantüüri tegelikku hinda. Pinged kasvasid veelgi, sest Ameerika Ühendriigid ja Iraan vahetasid taas tuld, samal ajal kui Washington ootas Teherani vastust Ameerika ettepanekule võitluste peatamiseks. Ameerika keskväe juhatus teatas, et Iraani väed ründasid Ameerika Ühendriikide hävitajaid rakettide, droonide ja väikelaevadega ning ohud neutraliseeriti. Trumpi valitsus kinnitas, et Ameerika Ühendriigid ei soovi asjatut pingete tõusu, kuid on valmis kaitsma oma vägesid ja kaubateid. Selles punktis muutub surve iseloom. Iraani blokaad ei paista enam ainult merelise väljapressimisena, vaid tegurina, mis asetab Hiina, Araabia Ühendemiraadid, Lõuna-Korea ja teised Aasia importijad samasse olukorda. Veel üks uus asjaolu suurendas Teherani survet. Iraan teatas samuti laeva Ocean Koi, mis kannab nüüd nime Jinli, hõivamisest Omaani lahes. Iraani riigimeedial põhinevad teated viitavad sellele, et Shanghais asuva ettevõttega seotud laev vedas Iraani naftat ja viidi Iraani lõunarannikule, süüdistatuna režiimi enda ekspordi kahjustamise katses. See olukord on piinlik. Mõne päeva jooksul rünnatakse Hiina laeva Hormusi lähedal ja teine Hiinaga seotud laev võetakse Iraani enda poolt kinni. Pekingi jaoks tekitab see ebamugava küsimuse. Kui Iraani nafta sõltub juba nii palju Hiinast, siis miks teeb Teheran marsruudi ohtlikumaks just nende jaoks, kes veel ostavad? Mõju ei piirdu ainult Hiinaga. Lõuna-Korea võttis sel reedel vastu naftatankeri, mille pardal oli 1 miljon barrelit naftat ja mis oli läbinud Hormusi väina aprilli keskel. AP teatas, et Seoul sõltub tugevalt Lähis-Ida naftast ning 2025 aastal läbib üle 60% Lõuna-Korea imporditud toornaftast väina. Sama raport tõi välja, et pool Lõuna-Korea toorbensiinist jõudis samuti selle marsruudi kaudu. See fakt näitab, miks rünnak Hiina naftatankerile hirmutab ka teisi riike. Kui Hormusi väin ei toimi, ei tunne survet ainult Teheran. Rafineerimistehased, keemiatööstused, transport ja kütuse hinnad lähevad kõik arvesse. Ajalugu on juba näidanud, et mereteede kasutamine relvana nõuab sageli kõrget hinda neilt, kes poliitilist päästikut vajutavad. 1956 aastal natsionaliseeris Gamal Abdel Nasser Suessi kanali ja asetas ühe maailma peamise kaubateekonna rahvusvahelise kriisi keskmesse. Reaktsioonis osalesid Iisrael, Ühendkuningriik ja Prantsusmaa, mis tõi kaasa otsese vaidluse laevanduse kontrolli üle ning sundis Ameerika Ühendriike survestama relvarahu ja taganemist. Nüüd seisab Iraan Hormusi väinas sama riski ees, kuid ühe olulise erinevusega. Seekordne poliitiline ohver pole mitte ainult avalik vastane, vaid ka Hiina, tema suurim meritsi veetava nafta ostja. Teine näide tuli 1967 aastal, kui Egiptus sulges Tirani väinad Iisraeli laevadele, aidates sellega piirkonda 6-päevasesse sõtta tõugata. Ameerika Ühendriikide välisministeerium märgib, et Iisrael alustas ennetavat rünnakut vastuseks läbipääsu sulgemisele pärast rahujõudude lahkumist ja Egiptuse mobilisatsiooni Siinail. Õppetund ei ole ajaloo kordamine, vaid mustri mõistmine. Mereblokaadid tundlikes piirkondades jäävad harva ainult blokeerija jutuks. Need käivitavad liite, turud, mereväed, kindlustusandjad, importijad ja valitsused, kes ei lepi sellega, et elutähtis marsruut muutub kriisis oleva režiimi poliitiliseks omandiks. Nüüd liigub järgmine samm 3 rindel. Peking nõuab tõenäoliselt kaitset oma kodanikele ja laevadele, isegi kui ta ei katkesta avalikult suhteid Teheraniga. Washington saab põhjuse hoida mereväe survet, suurendada eskorteerimist ja karmistada vastust Iraani nõudmistele Hormusi väinas. Ja Aasia ostjad hakkavad kiiremas korras arvutama marsruute, varusid ja kindlustusriske. Rünnak Hiina naftatankerile ei tapnud meeskonna liikmeid olemasoleva info kohaselt, kuid see kahjustas usaldust Iraani režiimi kui usaldusväärse tarnija suhtes. Teherani jaoks on see kõige ohtlikum punkt. Mina olen Milson Alves, rahvusvaheliste suhete ekspert ja minu eesmärk on hoida sind iga päev tõega hästi informeerituna. Uudiste lingid leiad video kirjeldusest.
pane sellele videole like, telli kanal ja vaata lõpus kommentaare, et olla veelgi paremini seotud Milson Alvese kogukonnaga.